Şano weş, ma bi xêr. Gel şar ma, gel embazon, ma bi xêr, reyna zî ma bi xêr. Diyarbekir ra selam û kilam. Diyarbekir ra ma bi xêr. Şima se kenî, selametî, keyf û halo şima yê tede, wezîyeto şima yê tede. Keyf û hal erebkî yo, wezîyet iz erebkî yo. Ama ma şoxilnê, dekotu mon zon ma. Gel embazên, şima yê se kên, çi est, çi çin, kom est, kom çin, sinî vîyeren, halo şima yê tede sinî. Ke şima belkî embazêk ma şopên, yanî ma teqîb kên, von macîr cîran rî yi wîyen, rî mi wîyen, vanê ki xebatê serbestîye ke moral xwu çerey zî nixerpinê. Kar û gure pê yeqîn a, pê înanc a, pê moral a ben. Eger tu yeqîn nard ci se, eger ti moral xwu berz nitepîse, ti nêşkên kar û gurê şarê serbestîyê zonê şar Zazon iz biribin. No semeda mi weş bên, çi bên bibir, ama semêd xebatê serbestîya moral xwu gird û berz tepşê. Gel embazano, mi ewro waşt ez yo program ronir, semed ku ma êr çondê aşmo, êr 17ê aşmo, 5ê aşmê Qasim ra ez nika Diyarbekir da. Ma sifte amê pêkarê şar Zazonê Diyarbekir, embazon kerdib a, rona xebatê bî, ma amê bî mîyon ê xebat. La ey ver ma sey Zazayê xwuser ma qerar gureti, ma va ma emser gaxonê şar xwu, tarîx Zazon id gaxon serra newî yîna bimbarek kerdiş. Inî 10-15 serro Zazayê mîyonîn û Zazayê veroj, yanî merkez ve güney. Merkez zaf ra tayn bimbarek bina û zime bimbarek bina, la veroj qismen rey rey tê cîyan bina, in merkezî nibina, zaf vernas. Ma emser Diyarbekir id ma qerar guret, ma emser gaxonê şar xwu non we, him Zazayê zimî, him ey veroj û him ey mîyonîn wertî yenî pîyet û pîya gaxonê şar xwu serra newî şên kên, bimbarek kên, dest yo bînon tepşên, dest don yo bînon, pîya kilamon von, pîya deyron von, pîya tîyatro kên. Zazay bi xwu bi xwu yên pîyet, benî germ, yo bînon ri benî nerm. Û ina xebat ma dest kerd pê. Sifte mi zaf rey va cewherîye vajir. Ma zerrê wertê Diyarbekir di waşt gaxon ronir. La hetonê 31 Sibat zaf cey dekerde bî. Aw semed ma salon nidî. Bacê ma şî Dicle Üniversite. Sî di salon dî, ma pazarîye kerd, çi fiyat ra ma tepşê, bacê ma dilekçeyê xwu da, kadroyêk bên tor şewê gaxon. Heta heton nasnamê, numrê nasnamê sanatçîyon ma waşt, tîyatrocîyon ma waşt, ma ey iz de. Dilekçeyê ma qebul bî, ma destûr guret û ma dest bi xebat kerd. Hetonê kê, hetonê kom ruej, tiya yo belgeyê mi de. Heton 8ê aşm, he, heton 8ê ina aşm, ini belge, belgo verên ino, gotra, ini îzin, ini destûr o. 8ê ina aşmi de ini belge şawit, von Sebebo ku von kongra merkezî ma von xebatê çî bina. Xebatê von dî viraştiş, newkerdiş, cîhaz û nizona çila û nat wet, von bina von o semed von ma yoper tek taraflı. Von ma ina etkinliğê şima tepîya zî nidon, îptal ki. Allah Allah. Mi sêr sues pê telefona sekreter telefon kerd. Mi moral xwu nixerpina. Mi va sekreter xanim, babekir ez nêmna saet aja. Ez şiya mi sifte kongre merkezi öğretim görevlisi Hikmet Çetin ra nişta ro. Mi va ini çî ez qebul nêken. Dedi, ma dekotî masrafon. Hîrê, ma 25 roj o anik sosyal medya hesabon xwu ina unîversîte şima tarîf daw, ma poster vetî, însan ma teber ra, Îtalya ra heton Almanya ra, Munzur, Bingöl Üniversitesi ra heton dernek ma zaf dawetkar ina xebate. Pêro zî yên cê xwu abirnaw, inik gurî nibe. Mi şawit rektor. Ez şiya rektor, mi şawit sekreter. Ez şiya sekreter, sekreter yo kurd ib. Mi ra sifte von, von ti kird, von qey ti şoy zazon non ri. Allah Allah, mi yo çiyo ecêb ca dî. Mi zî va ez kird a, zaze ya, mi va ene gurê tu nû. Ena şew şima qey kera îptal, ez semedê ame. Onc derg ya mi va, madem ki mi va ti kird, va ê, mi va hêk kirdî qise bikir, qal kerd, mi va vin ê zazakî yo ra heton 10 umar, hê seven, hê ti çi reqamî yê fom kên. Mi lez mi va yo, didi, hîrî, çer, ponc, şeş, hot, heşt, no, 10. Mi va ti çi fom kerd? Va mi tu ê fom nikerd. Mi va bo ti kird, ez zazayê ra fom nikerd. Neyse, ma uca ra mi şawit çi? Şawit halkla ilişkiler von. Basın. Uca ra ez hona me tipîya me cey ya. Va kesî niben. Mi ez va hetuna rektor miyer pî het, ez tîya ra nişna, hes kên mi to pê polîsona bên, pê eskerona bên, se kên bêrin. Ê roj ez tîya bimires, ez hetuna rektor ra miyer pî het, ez tîya ra ligê mi nişna tiber. Mi şawit ez şiya qelemê rektor, qelem rektor şima zon, mîyim. To rê xoca nişta ro, mêrik mi sakîn sakîn guştarê kerd. Vajê ene îzin belgesî mi guret fotokopyê yi. O, va ti hes kên îtya rueşir, va ti hes kên şu tevera yo saet saet nîyem hawa bigir, va ma ven tu do. Ez şiya tevera mi xwu rê yo bine hawa guret, yo çay qahwe şimit, mi rê telefon kerd, va bî cuar. Ez ameya, va rektor ma dewlet protokolî esta, va musaît nû, va ez hernê yî tor tuya wazena ma qal bik. Ma qal kerd, mi va rektora tu va, va ê va, mi va, va rektor va, ti ilgilenmiş, ti sinî va, va o qede, va yetkiya mi da. Mi va tamam, yetkiya tu de se, va ti ma ra çi wazên, va tadîlat est. Mi zî va xoca, tadîlat şima yên rojê şewê gaxan? Mi va, yanî tadîlat du roj bidin tipîya. Va mumkîn nû. Mi va mumkîn nû se, mi rê yo salon bivînê. Şima mi rê salon bivînê, şima dona mehkema zî nêvajir. O ine îzin, ine destûr îzin, mi va sey belgî yo. Mi va şima semê güvenlik nedeniyle eger çî bikerdên, mi vatên ya tamam. Ew zî yanî eynî hesab de, mi vatên yanî neyse. Şima va ma tadîlat kên. Şima tadîlat kên, ez yo aşma xetîna, ine zimiston id, mi ca niverdo înson zîyaret kerd, masref kerd, şima tadîlat kên, ez şew nikna, mi va na qebul nibina. Mi va bajar id mi rê yo salon vînê. Va ma tibêr sinir unîversîte ra nêşkên pir salon vînir. Mi va qebul mi. Etya mi va salon sobna ês wa qije mi va. Ma çî, ma tarîh de mebedil, tarîh yê wa mebedilî. Ma yo salon qij biz, gird biz, yo salon bidê mi. Va newra dilekçe bidir. Mi newra dilekçe da, dilekçe mi roya cum'e red kerd. Honc eynî. Honc eynî mesele, 15ê na aşm a bo ine ya. Red kerd, ey ra pê ez cad hame şiya Eya ver şîbe walî, tor qelemê walî ez niştibe ro. Qelemê walî va, walî haw tevêr bajar o. Va ena hefte tevêr bajar de ez va toplantî est. Tabî tevêr bajar haw ça, Anqara de haw ça, nêva yanî. Va ez noton xwu gîna va, walî çî kena va eger ame se wa tor pê roniş. Ez hema bika babê walî. Belê, ey ra pê ez ameya şiya îtya, mi tira von Yenîşehîr. Mi yo salon zaf rind tepişt, zaf rind. Eya salonê unîversîte rindîye ra. Sahneyê ez rind, mi çî yê pîyer cihazî yê, tor muzîsyenon yê, orkestra yê pîyer kontrol kerd. Işık sistemi, sistemê çila mila pîyer kontrol kerd. Mîkrofon, kamera, her çî. Tabî kî wehêr salon va, va tîya wextono vêvê zî benî, va vêvê zî şên destûr xwu mecbur emnîyet ra gên. Va ti gereka yo dilekçe bêr bid emnîyet. Mi vizêr ruej bad yenî yo, yanî ruej şeme mi dilekçe berda İlçe Emniyet Müdürü, va ti gerek bêr walî. A mi semê walî ya zî, mi walî berd diyar koy Palî, mi semêd walî ya zî, çî ine de ilçe tabî kî. Semêd walî ya zî a bo çî mi, belgê mi hazir. Mi dilekçe xwu kerda hazir. Ez siway, sêr siway şina walî bina diyar koy Palî, ê vin ma walî ma pîya seke. Embazên yarî marî çi bina quncik karî, moral xwu ma nixerpinên. Ma xebat kerd, ma yeqîn kerd, ma ard ca, ama her çî dest ma nû. Siway eger walî vaj ê, ma salonê xwu tepişta. Eger vaj nê, ez unîversîte dona mehkema û xatir xwu eke tîya wazena. Belê, cewherî ine, cewherî ine, ama ez şima ra eşkera vac, yanî, xeylek wexto ez atya, êr 17ê aşmo, xebatak Zazayê xwu ser û mi tîya mon miletê ma di kerd Diyarbekir id nişta roe. Yanî Diyarbekirij êr zon Zazayê xwu ser est, Zazayê wazên sîyaset id xwu aktîf ik, partî rênir, şewon xwu, tarîx xwu, zon xwu wahar vîcê. Mi 2000 bîldirî, zafê yîz kêr vila. Mi en kêm 50 heb afîş Çolîg ra bîg hetonê Çermûg, Erganî ra bîg heton Pîr û şaraberonê Diyarbekir id çi firincî, çi loqantecî, çi bufe, çi firin, welhesil û çi kuçon û taxon mi aliqne. Yanî Zaza yo aşm o, yo aşm zêde ro dernega newî ra ci bîg heton ina xebat, ez a tede ke ma may dewam ke weş yo xebat cuye. Evet, şimdi değerli arkadaşlar, izninizle ben bir parça şarkı paylaşayım. Ondan sonra Türkçe özetini vereyim. Benim Zazacamı anlamayan arkadaşlar olabilir izleyiciler arasında. Ondan sonra sohbetimize devam edelim. Bu arada herhangi biriniz link atmamı istiyorsanız link atarım, gelin programa katkı sunun. Binde ewana qey ina Xalo, ti êndî sona, oxir vo. Der û cîran, dost û embaz amê pêser ke to era raye fîme. Nika ti ma rê lawika Xezale vana, ma bêveng gos dame. Xalo, ti êndî sona. Dermanê na şaene çin o. Kam ke kot ra raye şîyo, peyser ranêcêro, xo dima nîya nêdo. Xora sayîr kî vano, kam ke a raye ra şîyo, beno ke cayê xo reto, Coka o kes ranî cêro nîyamo. Çiwao ke cenc û ternîye de şayenê dezo giran o. Se vajîme, vanê çimê felekî kor o, az û qertî keno pêser beno. Yê mi vîyêne mi vatêne meso, kar û gurê ma key memano. Hama çarê xo çin o, zonena qeydo virên o. Hekate ra gore waxto virên de, zof waxto virên de Homayî Atlantîs vanê cezîre de amê pêser, qeyde weşîye no ro. Dima kî cezîra da piro, derya de kerda vîndî. Hen kerdo ke kes qeyde mevurno. Xalo, ti êndî sona. Ti ke şîya, rastê Sey Qajî yena. Heya, xismeta to esta. Onca kî lew dest ra ne, pîlê ma o. Virênonê ma rê pîrênî kerda. Xalo, ti ke şîya, rastê Wakile yena. Pîla ma wa. Ma verê destonê aye de bîme pîl. Hurmete de qusir meke. Beno ke feqîrê Dursinê Hesenî, Dursinê Hesenê Simayîlî lewe der ê. Vaze lawika sima porre, zofê sinatkarê ma cinenê vanê. Xalo, ti ke şîya rastê axawun û Çuxure yena. Hesen Axa, Sulî Axa, Memed Axa, Fîdan Xatune, veyvî, lajî, tornî, çimê xo to der ê. To hewa Çuxure rindek vatêne. Ondêra Çuxure, bira ver de gavan o. Celal Pasa amo ewro, ma rê meyman o. Zalim nun sola ma nêweno, heredan o. Sulî Axa vano, na zalim nafayê koka ma ano. Xalo, ti ke şîya rastê Memedê Pitalî yena. To rê ap o, mi rê xal o. Vaze lawika to Fîde fekê sinatkarunê ma der a. Xalo, ti ke şîya sinatkar û roştberê ma, pîl qizê ma o ke hêşirîye dîya, çimê xo to der ê. Hen yînam kon ke yînu to rê zern û şêm ra taxto de rindek virasto. To yê taxtî de nîsaznenê ro, Ehmedê Xasî, Ebubekir Pamukçu, Ferhat Pak, Gahan Çar, Rençber Ezîz, Saît Altun, Nurî Ataş, Wişen Doğanay, Faruk Eren, Silo Qiz, to ra halê dîna pers kenê. Vaze rêça ke sima ma rê caverda, êndî bîya raye, bîya cade. Alema ke sima ma rê caverda, nika tenêna bîya berze. Miletê ma wertê miletonê medenî de tenêna nas beno. Xalo, ti şîya, to rê oxir vo. To rê qisawete mevo, na milet honde ke pay ra bî, zonê ma honde ke qesey bî, namê to kî verver de beno berz. Ver ra odet o, vanê, mileto ke roştberê xo çin o, milet nîyo. Çare çin o, binê lingu de sono. Haqa xuya ke cenc û roştberê ma namê to eve roştîya tîjî asmêno hewz ra binusnê. Haqa xuya ke namê to eve zerqê tîjî asmêno hewz ra binusnîme. Oxir vo xalo, oxir vo. Oxir bo xalo, oxir bo. Husên Duman, sêr nêmerde Mehmedê Dêrsim xal xwu ona nuşta û ona zî veng daw ci, ti weş û war ib. Husên Duman, Mehmedê Dêrsim, xebatê ma di cuyê. Evet, kıymetli takipçilerim, biraz da Türkçe bilgi vereyim. Biliyorsunuz 5 Kasım'da Diyarbakır'da daha önce çalışması yürütülen Zaza Halk Derneği açılışı vardı. Biz Zaza Xoser bu yıl Gaxan etkinliği yapmak için Diyarbakır merkez olarak karar almıştık. Bunun nedeni Diyarbakır siyasi bir başkent ve merkezi bir başkent, Zazaların tarihten bu yana bir merkez şehridir. Tarihi bir şehirdir. İkinci nedeni, Gaxan, Zaza tarihinde de Gaxan, yılbaşı kültürümüz bizden Batılılar almış Noel olarak kutlarken Güney Zazaları kısmen, Merkez Zazaları da kısmen bu yılbaşı geleneği, etkinliğimizi yavaş yavaş terk etmişlerdi. Bu iki sebepten dolayı biz karar almıştık Diyarbakır'da bu yıl Gaxan etkinliği yapacağız. Merkez, Güney ve Kuzey Zazalarını, sanatçılarını, aydınlarını burada birleştirip birlikte bir etkinlik yapacağız. Ve biz bu kararı yerine getirmek için 5 Kasım'da ben geldim Zaza Halk Derneği açılışında bulundum. 6 Kasım'da direkt bu çalışmaya start verdim. İlk dört tane derneğimiz var burada biliyoruz. O arkadaşlarla istişare yaptım ve düğmeye bastım. Doğal olarak ilk merkez Diyarbakır'da ne kadar kongre merkezleri varsa hepsini gezdim. Salon bulamadım. En son Dicle Üniversitesi'ni ziyaret ettim. 15 Temmuz kongre ve konferans salonu, iki salonu boştu. B salonunda anlaştım prensip olarak öğretim görevlisi Sayın Hikmet Çetin Bey'le, kongre müdürüdür aynı zamanda, merkez müdürüdür. Ve benden dilekçe istendi. Dilekçe içeriği de katılımcı, sanatçı, şair, edebiyatçı, tiyatrocuların tek tek TC kimlik bilgilerini ve Gaxan etkinliğinin içeriğinin ne olduğuna dair ayrıntılı bilgi sunmamı istediler. Ben de 3-4 gün içinde bunları yerine getirdim, dilekçe verdim. Dilekçeme gelen 20 Kasım olumlu cevap yanıtı üzerine biz Zaza Xoserî olarak ne yapmamız gerekiyordu, onu yapmaya çalıştık. Nedir? Önce Gaxan'ı tarif edecek, işte etkinliği tarif edecek kadronun afişidir, pankartıdır, bildirilerdir, duyurulardır, canlı yayınlardır. Bütün sosyal ağları kullanmaya çalıştık. Sonra Diyarbakır'da bulunduğum bütün burada dernek başkanları da bilir. İlçe bırakmadım, merkez ilçe bırakmadım. Herkesi ziyaret ettim. Meslek dernekleri de bunun içinde. Küçük esnaf hepsi. Yani gücüm oranda hiç ilk 5 günden sonra hiç araca binmedim. Zaten kendi aracım yok, belediye araçlarına da binmedim. Yayan gezmeyi tercih ettim. Çünkü yayan gezdiğiniz zaman halkla iç içe olabiliyorsunuz. Daha sıcak, daha yakın temas kurabilirsiniz. İstediğiniz yerde durup birine merhaba edip temas kurabilirsiniz. Ben bu yöntemi izledim. Ve daha sonra biliyorsunuz Siverek, Çermuk iki kere, Ergani bir kere, Elazığ, Bingöl başta olmak üzere bu il ve ilçeleri ziyaret ettim. Siverek'te 3 gün kaldım. Çermuk'ta 2 gün kaldım. Ergani'ye iki sefer gittim. Elazığ'a bir kere gittim, 3 gün kaldım. Orada da bazı Zaza esnaflarını ziyaret ettim, bir araya geldim. Şimdi biz bu çalışmaları hızlı bir şekilde yürütürken öyle bir pozitif enerji yakaladık ki bir baktık halkımız Zaza etkinliklerine, tiyatro izlemeye, sırf Zaza söylenen şarkıları dinlemeye susamış adeta. Kime diyorum Zaza gecesi, önce bir böyle şey bir irkiliyor, sonra da bir gözleri böyle açılıyor, yüzü böyle tebessüm. Öyle mi? Nerede? Ne zaman? Tarihi? Kimler katılıyor? Böyle sıcak gerçekten tepkiler aldım. Ve inanın, gece gündüz çalıştım dersem abartılı olmaz. Zazay Xoser arkadaşlarım hepsi bilir. Gündüz sürekli halkla iç içe, akşamları geldim, bazen gece yarısına kadar ya arkadaşlarımızla istişare toplantıları yaptık, durum değerlendirmesini, ya da Facebook, TikTok, Messenger, YouTube'a gibi kanallarda yapılan programlarda konuk olarak katıldım, sorulara cevap vermişiz. Dolayısıyla bu son 10 günde, biliyorsunuz Diyarbakır'da daha önce HDP tarafından karar altına alınıp da kayyum ataması nedeniyle Şeyh Said Bulvarı'na ismi bugüne kadar bekletildi, bekletildi. Türkiye ekonomik kriz içindedir, biliyorsunuz. Halkın alım gücü sıfıra düşmüş. Sürekli bu ülkede gündem değiştiriliyor. Bu kayyum valisi durduk yere tam da bu sürece denk getirdi. HDP'nin almış olduğu daha önceki Şeyh Said Bulvarı'na valilik tarafından bulvar ismi, Şeyh Said'in ismi verildi. Ondan önce biliyorsunuz yine seçime endeksli de olsa tabii bunlar güzel gelişmeler. Bingöl girişine Kürtçe, Zazaca, Türkçe "Hoş geldiniz" tabelası asılmıştı. Bunlar hepsi güzel şeyler. Yani karşı değilim. Ama süreç itibariyle değerlendirdiğimizde bir şeyler anlatmak istiyorum. Şimdi Sayın Vali bu HDP'nin daha önce almış olduğu kararı bu dönemde uygulama, pratikleştirmesi tesadüf değildir, bir. İki, Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bağımsız değildir. Bir kere AKP bu işin içinde. Belli ki yerel seçimlere dönük HDP'lerle belli istişareler, belli pazarlıklar içinde. Ya da şimdiki ismiyle DEM Partisi'yle. Ve bunun üzerinde Sayın Vali, Sayın Cumhurbaşkanı'nın onuru olmadan kendi başına böyle bir bulvara bu süreçte onay vermeyeceğini hepimiz biliriz. Siyasetle ilgilenen herkes bilir. Ama demek ki bu ülkede, bu ülkenin kuruluş kodlarında öyle bir kafatasçılık ortaya çıkmış ki, siz iktidar da olsanız, 22 yıldır iktidar da olsanız, tek başına yönetseniz de bu ülkede, bazı, sözüm ona, gazeteciler birileri tarafından yönlendirip düğmeye basılıp gündem farklılaştırma çalışmalarına başlanıyor. Biliyorsunuz, tam da bu süreçte bu bulvardan sonra yaşanan tartışmalar oldu ve kimliği gazeteci olan Fatih Altaylı çalıştığı bütün televizyonlardan kovuldu. En son Habertürk'te çalışıyordu. Oradan da kovulunca kendine sosyal medya diye bir kanal açmış. Orada birilerini konuk yapıp tartışıyorlar. Bu alçak herif orada bulvarı bahane ederek halkımızın içinde çıkmış, tarihe mal olmuş, halkımıza mal olmuş, bölgemize mal olmuş, yaşadığı dönem ve asıldıktan sonraki bütün dönemlerde sürekli halkımız tarafından sahiplenen şeyhimiz, pirimiz Şeyh Said'i aza alınmayacak hakaretlerde bulundu. Tam da bu süreçten sonra devlet burada önemli derecede gözden görülür. Ben sürekli şehir içinde geziyordum. Bütün kamu kuruluşları önünde önlem almaya, işte güvenliği artırmaya, çarşı içinde güvenlik arttırma olayı gözle görülür bir şekilde öne çıktı. Ve bu süreçte de bizim etkinliğimizi onarım, kongre, konferans salonunun onarım bahanesiyle bizi tek taraflı olarak etkinliğimizi iptal etti. Şimdi tabii ki yarın ben hazırladığım dilekçe talebiyle tutmuş olduğum düğün salonu adresi üzerinde Sayın Valimizle bu Zaza tarihinde kültürel bir geçmişi olan, gerçekten en az Zaza dili kadar önemli olan Gaxan etkinliğini, yılbaşı kültür geleneğimizin yaşaması için tekrar bu dilekçemi vereceğim. Hiçbir zaman mücadelede umutsuzluk olmaz. Mücadele süreklilik ister. Umut, moral, kararlılık ister. Elbette iyi niyetle gene kanuni çerçevede, yasal çerçevede bu etkinliği yapmak isteriz. Yarın başvurumu Sayın Valiye vereceğim. Elbette bu ilin amiri kendileri, takdir onların. Bakalım cesaret edip bu etkinliğe, ki cesaret edilmeyecek bir şey yok, kültürel bir etkinliktir. İzin verir mi? Verirse bizim hazırlıklarımız tamam. Sadece yeni bir afiş basarız. Şimdiye kadar duyurduğumuz çalışmalarımızın üniversitede değil, artık Yenişehir'de falan merkeze yapılacak diye hep birlikte çalışacağız. Şayet izin çıkmazsa biz Zazayê Xoser, ben Zaza dönem sözcüsü olarak bu üniversiteyi de mahkeme vereceğim. Öyle buradan ayrılacağım. Bunu ben kendilerine zaten söyledim. Evet, buraya kadar etkinlikle ilgili Türkçe bölümü bu kadar söyleyeyim. Ama şunu ekleyeyim. Fatih Altaylı şeyhimiz hakkında sarf ettiği o ağır ithamları onu kendisine iade ettim. Hem bir açıklamayla iade ettim, hem de bu şahısı takipçilerim bilir, şöyle bir dilekçeyle hem Zaza halkı adına mahkemeye verdim. Çünkü Zaza halkını tahrik etmiştir. Ülke barışına, toplumun huzuruna kast edilmiştir. Onu baz alarak mahkemeye verdim. Hem ölmüş saygın bir şahsiyete yönelik yaptığı ağır, aza alınmayacak ithamlarına dava açmış bulunuyor. Ve aynısını da üniversite yapacak. Arkadaşlar, şuraya gelmek istiyorum. Hayat devam ediyor. Hayatın yolları engebelidir, uzundur, çetindir, zorluklarla doludur, engellerle doludur. Ama eğer siz davaya ve mücadeleye inanmışsanız ve siz halkınıza inanmışsanız, halkınızın gücüne inanmışsanız, siz o zaman bütün zorlukların üstesinden er ya da geç gelirsiniz. Zaza toplumu bugün eğer ki siyaseten örgütlü olsaydı, güçlü olsaydı, bugün bu Cumhur İttifakı, Millet İttifakı ve diğer siyasi partiler gelip bizimle oturacak kadar güçlü olsaydık, emin olun ki Diyarbakır'daki Gaxan etkinliği iptal edemezlerdi. Emin olun ki bu çalışmaları biz değil, bizim hareketimizin sempatizanları bizlerin de desteğiyle onlar düzenlemiş olur. Biz gelir sadece katılır, orada günün anlamı, önemiyle ilgili mesaj verirdik. Bakınız, biz çok geri kalmışız. Çok geriden geliyoruz. Bunu vurgulamamız lazım. Bunu vurgularsak neyin, ne için, nedeni, niyesini o zaman anlarız. Biz bu tespitleri yapmasak, işte biri, sözüm ona, 2012'den beri Diyarbakır'da dernekçilik yapıyor. Derneği gerçekten ama gerçekten iki kişinin içinde oturduktan sonra üçüncü kişinin oturmayacağı bir dernek, iş yeridir aynı zamanda. Bu şahsı ziyaret etmişim. İlk günden diyor ki biz farklı düşünüyoruz. Neyi farklı düşündüğünü de kendisi de bilmiyor. Şimdi bu bugünkü paylaşımın altına, bir arkadaşın paylaşımın altına yorum yapmış. Biz bilmem çoktandır bu işleri yapıyoruz. Bize de izin vermediler. İzin vermemelerine rağmen biz yine bir şeyler yaptık. Hiç suistimal etmedik. La bir kere sen eğer okumuşsan, aydınsan, biz neyi suistimal ettik? Ya şimdi bunların haddini bildirmek gerekmiyor mu? Biz neyi suistimal ettik? Biz 40 gündür bir mücadele içindeyiz. Senin 12 yıldır 12 kişiye dokunmamışsın. Biz bu ilin, ilçelerin bütün merkezlerine dokunduk, oturduk, halbihal olduk. Ve sen telefonlarımıza bile çıkmıyorsun, engelliyorsun bizleri. Neymiş? Senin alanı daralttık, değil mi? Sen kendini yaşatıyorsun, senin alanı daralttık, değil mi? Gelmiş orada yorum yapıyor, suistimal edilmiş. Ya bir kere sende akıl olsa, mantık olsa, suistimal eden biz değil. Bize izin vermeyenlere karşı gösterdiğimiz irade ve mücadelenin senin örnek alman gerektiğini. Sen bir kere 12 yıldır hiç valinin kapısına gittin mi? Hiç kaymakamlığa gittin mi? Derneklerin görevi nedir biliyor musun? Tek başına başladın, tek başına kendine oynuyorsun. Kaç arkadaşın var? Kaç üyen var? Kaçını üye yaptın, sonra da yarı yolda bıraktın? Neye engel olmaya çalışıyorsun sen? Bunun hesabını ver. Meydan şimdiye kadar boştu. Zazay Xoserî ve Macir Cîran meydanı size, ne size, ne bu ülkenin inkarcı yaklaşımına, ne bir başkasına bırakmaz. Bu can bu bedende olduktan olana kadar. Senin hiçbir yerde destek çıkmadın. Hatta arkadan çekiştirdin. Senin ve senin gibileri biliyoruz. Not almışım, not almışız. Bunu böyle bilelim. Öyle vitrine oynamak, uzaktan bir şey yapıyormuş gibi yapıp iyi niyetli işverenlerimizden, insanlarımızdan maddi destekler kendine almak, kendini yaşatmak dönemi bitmiş, bitirdik biz o dönemi. Seni uyarıyorum. Bu bir. İkincisi, bizim çalışmalarımız devam ediyor. Biz bir partileşme süreci içindeyiz. Biz partinin programını, tüzüğünü oluşturuyoruz. Kadrosunu oluşturmaya çalışıyoruz. Yasal, demokratik ve kesinlikle Zaza tarihine, milletine isteyerek ve bilerek zarar vermemiş, vermiş kişiler dışında herkesin kucaklayan bir siyasi parti kurma çalışması içindeyiz. Kesinlikle ve kesinlikle Zaza dilini müstakil gören, halkını bir ulus olarak kabul eden, kendi kimliğine sahip çıkan herkesi bir çatıda buluşuyoruz. Bu çalışmaları esas olarak yürütüyoruz. Esas faaliyetimiz bu. Biz bunun için tarihimizdeki günler olsun, tarihimizdeki önemli haftalar olsun, hepsine sahip çıkıyoruz. Bakınız, bu etkinlik inşallah valilik izin verir. Göreceksiniz, bu etkinlik salonunda bizi son 40 yılda tarihimize not düşmüş insanların birliğini göreceksiniz. Gerek salona asacağımız başlıklar olsun, gerek yer vereceğimiz sembol resimler olsun. Göreceksiniz ki biz Zazay Xoser ulusal bir çizgi olarak ve milli bir çizgi olarak etnik bir halk kurucu çalışmasını yürütüyoruz. Siz şimdiye kadar buraya oraya çekiştirenlerinize artık meydanı boş bırakmıyoruz. Ya öz eleştiri verirsiniz, çalışmalara dahil olursunuz ya da yerinizde oturur, elinizde ne geliyorsa onu yaparsınız ya da yapmazsanız oturursunuz yerinizde. Öyle o eski dönem bitti. Yok öyle boş. Zaza yaz, profiline Zaza'yı koy, tabela as, bilmem Zaza Derneği kapalı olsun sürekli. Biz aynı zamanda halkımız adına hesap sorma hareketiyiz. Burada dört tane dernek var, üçü kapalı sürekli. Üçü ağırlıkta kapalı. Ne bir yönetim kurulu toplantısı var, ne bir karar alma şeyi var, ne bir etkinlik yapıyorlar. Yani sürekli kapalı ya. Dün bu son açılan bir tane dernek, ismini vermeyeyim. Orada Zaza işverenin biri, yedi katlı tatlı fabrikası var. Açılışını yapmış. Türkiye'nin dört bir tarafında çelekler gelmiş. İçine girseniz hepsi Zaza. Hepsi de Zazaca konuşuyor. Ya diyor, burada bir dernek açılmış 3 aydır, biz diyor 3 saat hiç açık görmedik diyor. Gidip bir çaylarını içelim. Bakalım bunlar kimdir, nedir, ne yapıyor, ne iş yapıyorlar. Belki bir desteğe ihtiyaçları var, bir destek verirdik falan. Böyle işte. Böyle. Birilerimiz de iyi niyetli olarak biri diyor ki ben dernek açarım. Hadi yallah. Biraz maddi destek verelim, açsın. Ondan sonra git burada orada birkaç tane fotoğraf çek, kamera, video çek. Ben dernek başkanıyım diye. Yesinler senin dernek başkanlığını. Senden de hesap sorarız. Bu böyle bilene. Şimdi, Baki Aydın, ti xeyr amê, çiman mi ser. Zeynep Abedin, ti xeyr amê, saro çiman ser. Baki Aydın von, merhaba, iyi akşamlar Sayın Macir Bey. İyi akşamlar Baki bira, selam kilam. Zeynel Abedin von, şewê guştaroxo û temaşekane pêrun weş o bo, xêr bo. Şewê tu zî weş bo, xêr bo, saro çiman ser ame. Ahmet Koyunay Xoca, ti ra heton Sêrek, ez ame di roj bîya mêmon tu. Allah tu ra razî. Hetonê Sêrek, selam û kilam, hurmet kina. Çimonî ser. Baba Derdo, ma tiya yo bîndî, awiz ame, çi, o da gelmişti Zaza Halk Derneği açılışına. Zaza Halk Derneği'nin de aktif bir çalışanıdır, bir gönüllüsüdür. Yanılmıyorsam İsviçre'de yaşıyor. İyi akşamlar, hoş gelmişsiniz. Evet, Hasan Kurnaz, iyi akşamlar deza. Hasan Kurnaz, Zazay Xoser'in kadrolarından biridir. İyi akşamlar. Hasan Kurnaz deza, xeyr amê. Ali Haydar Çatakçı Hoca, o da Zazay Xoser'in ideologlarından bir hocamız, Zaza dili ve tarihi, edebiyatı mezunu, öğretmeni. Bizi izliyor. Hoş geldiniz hocam. Ali Haydar, Babo Derdo, Hasan Kurnaz, yine Ahmet Kuynay, Zeynel Abedin, Baki Aydın ve diğer izleyicilerimiz, şairlerimizden Cumali Kahraman Hoca bizi izliyor. Hoş gelmişsin hocam. Yeni şiir kitabı da çıkmış. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah en kısa zamanda adresime gittiğim zaman sizin şiir kitabınızı talep ederim. Gönderirsiniz, okurum. Sizler, Abdullah Gürbüz, Kölüm, sanırım Kölümsünüz. Yani artık köy değil, alışkanlıktır. Biz 32 yıldır belediye Hoş gelmişsiniz. Evet, talebiniz varsa ben Başka kim var görmediğim varsa? Arkadaşlar, Nusret Kurul, ti xêr amê, sarı çimose, hoş gelmişsiniz Sayın Nusret Hoca. Mahmut Çıkaray, Bedelindir. Mahmut, hoş gelmişsiniz değerli dost. İlhami Çarıtekin, selam aleyküm, von şoy şima pêrun weş, o gel umbazon, şoy tu zî weş ib. İhsan Akar, iyi akşamlar. Ali Rıza Yurtsever, iyi akşamlar, hoş gelmişsiniz. Mehmet Akdeniz, hoş gelmişsiniz. Başka? Yılmaz Kanat Hocam, hoş gelmişsiniz, iyi akşamlar. Yılmaz Kanat Hoca ne demiş? Kimi Zaza halkının milli duygularını sömürüp kendine maddi çıkar sağlıyorsa bunu bedelini ödeyecektir. Aynen öyle, aynı görüşteyiz. Azat Sarı, hoş gelmişsiniz. Paşa Belt, hocam, buradan Bingöl'e selam okulam, hoş gelmişsiniz. Evet arkadaşlar, yorumunuzu alayım. Programa katkı yapmak isteyen arkadaş varsa, link yoluyla mümkündür. Link atarım ben sizlere. Gelin buyurunuz. Ramazan Yıldız, Hoca ercîyaye, ti xeyr amê. Ramazan Yıldız hocam, hoş gelmişsiniz. Ali Haydar Çatakçı'nın bir yorumu var. Ali Haydar Çatakçı, Zazayê Xoserî, Bağımsız Zazalar Politik Hareketin çıkış Zaza bağımsız siyasal özleyişidir. Yanlış okumadıysa, inkar içerisinde inkarın en koyu ve ağırına maruz bırakılmış, kökleri tarihin derinliklerine uzanan, koptu. Uzun olunca kopuyor hocam. Bakayım nerede bırakmıştım. İnkar içerisinde inkarın en koyu ağırına maruz bırakılmış, kökleri tarih derinliklerine uzanan Zaza halkımızın bağımsız, özgür, demokratik ve ilkeli varoluş mücadelesidir. Bu hareket halkımızın tarihsel köklerinden beslenmektedir. Politik hedef ve amaçları Zaza halkının temel demokratik haklarını tam hak eşitliği dayalı bir şekilde kazanarak anayasal güvenceye almaktır. Bu mücadele bir halkın onurlu varoluş mücadelesidir. Bu mücadele köklü bir tarihe yaslayarak geleceği kazanma hedeflerini güdüyor. Ve mutlaka ama mutlaka başaracağız. Çünkü hareketimizin kökleri bağımsız halk gerçekliğinin ve hareketli toprağın, bereketli toprağının derinliklerindedir. Evet. Aynen öyle Sayın Çatakçın hocam. Okumaya çalıştım değerlendirmenizi. Demirel Hacı, hoş gelmişsin. Paşa Bel diyor, hoş bulduk. Paşa Bel, Bingöl'e geldim. Aradım seni, sen müsait değildin. Bir daha geldim. Görüşürüz. Evet, kıymetli izleyiciler, Bingöl, köy, belde, ilçe, il, hiçbir yerde durmadan Zazay Xoseri'yi tanıtın, katılın, güç verin. Kesinlikle biz güçlü olursak sonuç alırız. Bu yüzyılın ismini koymuşuz. Bu yüzyıl Zaza yüzyılıdır. Bu yüzyılda Zazalar ya var olmaya devam edecekler ya da toptan kökten yok olacaklar. Çünkü asimilasyon politikası artık yerini geçmişteki gibi böyle zor dayatarak, zorla asimile ederek değil. Asimilasyon politikası ve siyaseti artık günlük yaşam şeklini almış. Bakınız bugün kadınlarımız çocukları okulda zorlamasınlar diye daha çocuk ana baba ağzında çıkarttığı gibi Türkçe öğretmeye çalışıyor kadınlarımız. Niye? Onlar da kendilerine göre geçmişte yaşadıkları sorunları biliyorlar. Çocuğun diyor temiz, iyi Türkçe bilsin ki gittiği okulda diyor sınıfta kalmasın. Kimse ona gülmesin Türkçe bilmiyor diye değil. Diye. Bu nedenle. Şimdi biz tabii ki çocuklarımız Türkçe bilsin, diğer dilleri bilsin. Bir dil, bir insan, iki dil, iki insan, iki lisan, iki insan. Tabii ki dilleri öğreneceğiz. Ama önce kendi dilimizi öğreneceğiz. Bunu öğrenebilmemiz için ne yapacağız? Zaza yurtseverliğini özümsemiş, dilini, kültürünü, halkını, coğrafyasını seven, barışçıl demokratik mücadeleye inanan insanların bir araya gelip aktif çalışma yapmakla, siyaset yapmakla mümkündür. Onun dışında siz nasıl bir kadın kendi çocuğuna hem Zazaca hem Türkçe, varsa diğer dilleri öğrenmesin ki? Ne yapsın? Ne yapsın? Başka bir alternatifi mi bırakılmış? Onu yönlendiren, motive eden bir hareket var mıdır ki bu kadın böyle yapmasın? Dolayısıyla bunun önüne geçmenin tek yolu, biricik yolu inanmış, yurtsever, dilini, kültürünü, tarihini seven, insanlığı seven, insanların bir araya gelip yurtsever bir kadronun ve açık söyleyeyim, yenilikçi, yani devrimci bir kadronun bu işin çatısında, içinde aktif yer alması gerekir. Böyle olmazsa nasıl olur? Sırf şarkı ninni söyleyerek dil kurtulur mu? Kaldı ki şarkıcılarımız da çok önde değil. Çünkü niye? Şarkıcılarımızın bir kere televizyonları yok. Bir kere şarkıcılarımızı bir araya getiren, etkinlik sürekli düzenleyen bir hareketimiz yok. Sanatçılarımız buranın onun gecelerine gidip şarkı söylüyor. Dolayısıyla edilgen bir şekilde bu yurtsever sanatçılar kendi dillerine sahip çıkarken ister istemez başkalarının hazırladığı etkinliklerde sahne alıyorlar. Orada mecbur öğrettiklerini, emeklerini kitlelerle paylaşırlarken bir türlü kendini oralardan arındıramıyorlar. Bu sebeple bizim düğünlerimiz bile, ya bizim düğünlerimiz ya, Sarca'nın %100'ü Zaza kendi düğünlerinde Kürtçe halay çekiyor. Ya da işte hatta Ankara havasında raks ediyor ya insanlarımız. Bu Bingöl'de de öyledir, Diyarbakır'da da öyledir. Dün %100 Zaza olan iş yeri sahibi açtığı iş yerinde, ya arkadaşım, Kürtçe, Türkçe şarkılar dışında bir şey çalmadılar. Yani ve samimi söylüyorum, bunların hiçbirisi de politikleşmiş değil. Hiçbiri politik değil. Yani sorarsan siyaseten en çok yakın oldukları yer belki merkez partileridir yani. Ama dinledikleri müzikler kendi dillerinde değil. Ne yapsınlar? Adamlar sürekli, Allah rahmet eylesin, Rençber Aziz'i dinleyecek halleri yok ya. Sürekli Mikail Aslan'ı dinleyecek durumda değiller ya. Sürekli diğer sanatçılarımızın ismini verirsek, sürekli onları dinleyecek değiller ya. Sürekli yenilik, daha çeşit, daha hareketli, daha modern, daha çağdaş. Yani daha böyle çeşitlilik istiyor bu insanlar. Peki bunu kim yaratacak? Bunlara kim ön ayak olacak? Siyaset ön ayak olacak. Evet arkadaşlar, isterseniz programımızı burada bir şarkıyla kapatayım. Amaç şuydu, bugün yazılı olarak kamuoyuna duyurduğumuz bu etkinliğimize getirdikleri gerçekten hiç de vicdani olmayan, tek taraflı, gerekçesi de hiç de makul olmayan gerekçelerle iptal etmelerine açıklık getirmeye çalıştım. Mücadelemiz devam ediyor. Yarın yazdığım şu dilekçeyi Diyarbakır Valiliğine tuttuğum yeni salonda izin talep edeceğim. Vermezlerse üniversiteyi de mahkeme vereceğim. Ondan sonra manevi tazminat da davasını da açacağım. Ondan sonra bu ilden şimdilik ayrılacağım. Ama hayat devam ediyor, çalışma devam ediyor. En kısa zamanda, ama en kısa zamanda hareketimizin yasal demokratik partileşmesi için kadro çalışmamız zaten gece gündüz devam ediyor. Program, manifesto, tüzük çalışmalarımız da devam ediyor. Ve biz Zaza siyasetine, Türkiye siyasetine müdahale ediyoruz. Öyle yok. Siz yaparsınız, biz alkışlarız. Siz konuşursunuz, biz alkışlarız. Bize hiçbir şey yok. Var mı öyle bir şey? Var mı üç kuruşa beş köfte? O dönem bitti. Zazalar kendini örgütleyecek siyaseten. Kültürel olarak, siyasi olarak kurumsallaşacağız biz. Her yönüyle. Biz bir yere kadar getiririz. Bizden sonra, hatta biz yaşarken daha iyisini yapma becerisini gösterenler olur. Ki milyonlarca Zaza var, hiç şüphemiz yok. Alır, devam eder, götürür. Önemli olan siyaseti kurumsallaştırmaktır. Kurumsal anlamları teşhir etmektir. Vitrine oynayanlar ya kendilerini dönüştürecekler, ya değişecekler, ya değişecekler. Başka çare yok. Öyle vitrine oynamak yok. O dönem kapandı. Öyle yolda bulduğunu getir, partiye koy, geçsin sırt üstü yatsın. Yok, bitti. O dönem bitti. Öyle işte bilmem kaç yıldır bu işi yapıyorum. Öyle kariyerist yaklaşımlarla hiçbir yeni kadronun önünü açmayan, kariyerist, bencil, egoist yaklaşımlarla Zaza siyasetini örgütleyenler, örgütleme iddiasında olanların dönemi kapandı. Yok öyle bir şey. Bitti o dönem. Dürüstseniz, samimiseniz, pratiğinizle, teorinizle pratiğiniz birbirini lazım. Pratiğinizle teoriniz, tespitlerinizle pratiğiniz birbirine uyum içinde değilse, Zaza halkı öyle çaresiz değil ki. Yani Zaza halkı gelip böyle sürekli sizi izleyecek. Zaza halkının yurtseverleri sürekli böyle oluruna gidecek. Size eyvallah diyecek. Ne zamana kadar eyvallah diyeceğiz biz size? Demediğimizi 3 aydır ortaya koyuyoruz, koymaya çalışıyoruz gece gündüz. Ve mutlaka başaracağız. Bunun başka çaresi var mı? Bunun başka çaresi var mı? Bakın, bize bir etkinlik yaptıramıyorlar. Şimdi bu Diyarbakır'da etkinlik olsaydı Güney, Merkez, Kuzey Zazaları sanatçılarla, kitlesiyle bir araya geliyor muydu? Geliyordu. Bingöl tiyatro grubu buraya gelirdi, tiyatro yapardı. İşte Zeynep Kılıç Dersim'de gelip burada şarkı söylerdi. Zaza Kızı Sultan gelip şarkı söylerdi. Bakınız, iki kadın sanatçı, bilinçli olarak bir seçim. Kadınlarımızı da öne alacağız, değer vereceğiz, gençlerimiz. Aydınlarımız bir araya geliyordu, birlikte şiir okuyacaklardı. Günün anlam ve önemini anlatacak aydınlarımız vardı. Dersim ve Bingöl Üniversitesi'nde davet ettiğimiz öğretim görevlisi hocalarımız geliyordu. 40 yıldır Zaza mücadelesinde rol oynamış şimdi aramızda yaşamayan olan kadrolarımızın fotoğraflarını Seyyidimizle, Şeyhimizle birlikte asardık bu salona. Asacağız inşallah Allah'ın izniyle. Mutlaka ama. Yarın olmasa öbür gün, öbür gün olmasa ertesi gün. Yani biz inanıyoruz ki buna inanan bir kadro ve o kadronun öncülük edeceği bir kitle bunların hepsini tek tek yerine getirecektir. Bunun başka ötesi yok. Zaza halkı bugün diğer sosyal medya hesaplarında takip edenler bilir. Bir çözüm arayışı içinde. Onlarca farklı yaklaşımlar var. Biz bunları izliyoruz, görüyoruz, takip ediyoruz, zaman zaman katılıyoruz ve kendimizce durum değerlendirmesini yapıyoruz, tespitlerde bulunuyoruz. Önemli gelişmeler. Ama başıboşluk var. Örgütsüz karabalıklar sadece karabalık olur. Örgütlü karabalıklar içinde ancak siyaset, ancak siyaset, ancak siyasi çatı, ancak siyasi liderlik yapar. Bu, bu kadar açık ve nettir. Ben sizlere selam ve saygılarımı iletirken, ismini görmediğim arkadaşlar varsa, af buyursunlar. Takip ettiğim kadarıyla okudum. Sabri Pamukçu hocam, ti xêr amê, hoş gelmişsiniz. Zerweş Teza, ti xêr amê, TRT Antalya, selam kulam. Halis Akbana, ti xêr amê, çimon ser. Hasan Sarı, ti xêr amê, sarı çimon ser. Abdullah Güven, Abdullah Güven, ambazo erceyê Abdullah Güven. Gerçekten madem ki görüyorum, değinmeden geçmeyeceğim, programı kapatmayacağım. Abdullah Güven, Zaza halkının önemli kadrolarından, seçkin kadrolarından biridir. O samimi, inanarak, inandığı her şeye maddi manevi destek verir, içinde olur ve öyle biridir. Kendisi bizi izliyor. Selamlar, hürmetler, Abdullah Güven. Ahmet Zaza Gündüz, hoş gelmişsiniz. Ahmet Zaza Gündüz, sanırım Bingöl'desin. Kıymetli dostum, hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz. Fatma Polat izliyor bizi. Fatma Polat, hoş gelmişsiniz, iyi akşamlar. Halis Özçelik, Beldelimdir. Antalya'dan bizi izliyor. Halis, selam û kilam, hoş gelmişsin. Nevzat Kılıç, Ergani, Ergani'ye bu son Diyarbakır gelişi, Gahan etkinliği sebebiyle iki kere geldim. Nevzat Kılıç arkadaşımın çayını içmişim, yemeğini yemişim, sohbet etmişiz. Bizi takip ediyor. İyi ki varsınız, hoş gelmişsiniz. Ben bir bakayım, ya şiir ya bir şarkı bulsam paylaşayım. Siz yine de tekrar ediyorum. İsteyen istesin, ben link atayım, gelsin programa katılsın. Geçtiğimiz aylarda kaybettiğimiz Hıdrıbaş şairimiz, mekanı cennet olsun, nur içinde yaşasın. Onun bir şiirini paylaşayım. Ez yarê tu yo. Çê to der o. Gulam, cenetê mi lê to der o. Felek xayîn o, pê ma der o. Waxto ke to bero adirê cenimî de bivêşno, ez to ra nêvisîno, lê to der o. Rojê rûyê ma cêno, zalim felek o. Ma beno keno wertê meleko, senê gulam sîso por xelek o. Ceza gulam çik a pêro mi de pare kerê. Mi gula mi ra mevisnê, ez gunek o. Simbil, ti cenet de bena horî. Şona koşê hetê corî. Adirê cenemî ra mi veje be destê zorî. Wexto ke ê zalima qebul nêkerd, ma tê viranê kerê, pîya berzê kupê qesranê xorî. Sewda Xidirî zê sewda Feratî. Ma pîya benê serê pirdê Siratî. Wazenê ke ma berzê barê mêratî. Xizirê serê keleko gêmîya, to ra rica û dexalet keno. Ti min û Simbila mi rê vejê qerarê beratî. Pêrune rê selam. Evet. Tekrar tekrar mekanı cennet olsun. Nur içinde yaşasın. Hıdır Baş, saygıyla anıyoruz. Onun anısı mücadelemizde sürekli yaşayacaktır. Şimdi İlhami Çarıtekin arkadaşımız, merhaba Gıyasettin Turgut. Uzun bir derleme yapmış, okuyabilirsem okuyayım. Saçma sapan engellerle her daima karşı karşıya kalmış bir halkın seçilmiş ilk iradelerinden birisi olarak kınıyorum. Yani bu şey kınıyor, İlhami dost, bu iptal kararını kınıyor, onu anlıyoruz. Bu tutumun hesabını seçimde ödetmeliyiz. İğneyi kendimize, çuvaldızı da sisteme batırarak mı, yoksa tam tersini mi yapmalıyız ki demokratik olanı bulalım? Neticede 25 gündür sessiz olan bu kurumlar niye olumsuz cevap verdiler acaba? Sizce sebep nedir Macir Ciron bira bu iptalin? İlhami Çartekin, sen başından beri programı izledin bilmiyorum, deza. Eğer izlememişseniz izleyin. Bizce sebebi, birincisi biz örgütsüz değiliz. İkincisi çok çalıştık. Geniş bir kitle, gerçekten sırf üniversitede gelen kitlede salon yetmeyecekti. Sırf üniversitede. Ve Diyarbakır, Elazığ, Bingöl, Çermug, Siverek, Ergani ve Diyarbakır merkez bütün ilçelerinde adım adım gezdik, halkımızı ziyaret ettik. Büyük bir destek, büyük bir destek ama büyük bir coşku olacağını gördüler. Birincisi bu. Bunu kırmak istiyorlar. Hem devlet burada Kürt siyasi hareketiyle birlikte işbirliği yaparak bunu önce böyle iptal ettiler. Onu açık söyleyelim. İkinci sebebi ise son 10 gündür Şêx Seîd Bulvarı üzerinde yürütülen tartışmalar ve bu tartışmalarda itibarsız, bitmiş kişilik olan bu Fatih Altaylı alçağı Şêx Seîd'e ağza alınmayacak küfürler edince gergin oldu. Yani Diyarbakır'a gelseniz, arasanız buradaki arkadaşlar size aynı şeyi söyler. Yani burada güvenlik alarmı verildi adeta. Bunu da sanırım dikkate alarak böyle bir yaklaşımda bulundular. Ama mücadelemiz devam ediyor. Yarın hazırlamış olduğum şu dilekçeyle tutmuş olduğumuz yeni bir adres, salon, merkez, ofise yaya 5 dakika olan yerde daha güzel bir salon. O da kongre ve düğün salonudur. Kongre, konferans, düğün salonudur. Tutmuşuz. Bu ısrarımızı devam ettireceğiz. Bu ısrarımız dikkate alınırsa iyi olur. Alınmasa mücadele devam ediyor. Biz 40 gündür Diyarbakır'da yürüttüğümüz çalışmalar, merkez ve çevre ilçelerinde yaptığımız çalışmalar, takip ediyorsunuz sanırım. Her arkadaş takip ediyor. Bu çalışmalar esastır. Tabii ki etkinlik çok önemlidir. Dolayısıyla etkinliğimiz şimdiden hedefine ulaşmıştır. Somutlaşsa daha güzel olur. Ama hedefine ulaşmıştır. Bakınız, biz örgütsüz olmamıza rağmen adres değişikliğine, nedir? Haftaya bugün etkinliktir. Ayın 24'ünde. Ki valilik onay verse, şey verse bile, izin verse diyelim ki, en erken salı günü, çarşamba gününe kadar izin, red ya da kabul verecek. Orada 2-3 gün zamanımız kalacak. Yeniden afiş bas, yeniden adres bildir, duyur. Buna rağmen biz eminiz ki bu adres değişikliğine kendilerine güveniyorlarsa versinler, bakalım o salon nasıl tıka basa dolacak. Bunu gördüler işte. Bunu ortak burada yürüttükleri Kürt siyasi hareketiyle birlikte Zazaların önüne geçmeye çalışıyorlar. Bu kadar açık. Bunu görmeyen, bunu okumayan Zaza aydını, siyasetçisi varsa bravo derim yani. Başka bir şey demem. Hasan Kurnaz diyor ki, Zaza değerlerimize saldıran siyaset yöneticileri itibar etmeyelim. Önümüzdeki seçimlerde hiçbir parti destek vermeyelim. Tepkimizi ortaya koyalım. Evet. Ali Haydar Çataçin, bu yaşananlar bizlere sonu çok açık bir şekilde göstermektedir ki daha güçlü bir bağımsız Zaza politik hareketinin yaratmamız gerekiyor ve bu biz Zaza yurtseverlerin tarihsel ve aynı zamanda güncel, açılınca yukarı geçiyor. Aynı zamanda güncel tarihsel görev ve de sorumluluğumuzdur diyebiliriz. Evet, katılıyorum. Aydın Hasbi, Xoca û Ercîye, Deza û Delal, selam û kilam, ti xeyr amê, sar û çimon ser. Aydın Hasbi ma ra wo. Emir yi zon, zagun Zazakî ser şi nuseno. Sê ma vaj dernegê Sarcon, edê Ewropa diz ders dono qijon, Zazakî ders dono. Kedê tu çey veng meşer. Semê ku kedê şima, kedê ma veng meşer, ma zey xeftîyen. Aydın Hasbi Xoca, ti xeyr amê, sar û çimon ser. Zivêrij Apo, ti xeyr amê, sar û çimon ser. Evet. Arkadaşlar, biz programımızı bir şarkıyla bitirelim. Ne diyorsun? Bir bakalım ne bulabiliriz. İşte burada belli başlı videoları yüklemişim ama maalesef anlaşılmıyor hangi videoda hangi şarkı var. Öyle bir sıkıntımız var. Sanırım bu videoda Yusuf Sarı'nın şiiri olmalı. Nupelde'dir herhalde, yanlış olmasa. Ax Nupelde. Ti kuyono di yo vilika sipî ya. Ti gilçê darono di yo pel newî ya. Ti yo mîlçik bîya, zerrê hêlînê di newi çim xwu kerdibi a. Çim tu sê şowon sîya bi, gijik tu yo kej sê vêlik dara valêr ib. Ti bin şilîyê wesar id pêl xwu kerd a. Ax Nupelda. Ti vilikê Dersim bîya, ti awkê çimon Munzur bîya, ti ziracê vêr çemon bîya, qêlb tu ser gul sûr kerdêna. Ax Nupelda, guênê tu dalpê dalpê rişê erdir, xeberê mêrg tu ra vorê kuyon Dersim helley. Welat ser tîj şî abon, azmîn kewi bi tarî, çê Munzur tu dim berma, xwu da keron kaşonir, dêj xwu ra xwu da gêlîyon xweronir. Ax Nupelda, ti tor vîçvîçê mîlçikona key kerdên, Ti awkê înon serdinon şimitên. Ti tor varon û pispelikona key kerdên. Ti vilê vêvika sûr bîya, her cê welat id pêl xwu kerdibi a. Ax Nupelda, ti şîya perdê kê tu bi qipat. Şoq ruêj tor çimon tu ya şabon. Mevind, virarî xwu deston xwu ak, wa hewê kuyon serdin tu ber, horon sipîyon ser, koyon berzon ser. Ax Nupelda, qic welat semê tu ya bermên. Ey gul surik tu kerdên gilon xwu ya, ey gul hê bermên. Tu nîna vîrbeyîş Nupelda, visnê tu welat ser monina. Qêlb tu in waron id erzen, lekê engiştê tu ya kicik, vilikon suron, sipîyon, nefşînon ser asen. Nupelda, ruh ma bî tu bikes mend, çim ma bî tu mûn hesron id mend. Ax Nupelda, tu şîya namê tu kuyon ser mend, henê dêst tu yo kerron ser mend. Têr welat venda tu don, gilçê daron venda tu don, Nupelda. Ax Nupelda, ti şîya çimon ma di hon nimend. Ti şîya asirê tu dim bermên. Tu şîya vor ser guên rişey. Tu şîya qic welat tu ser bermey. Ax Nupelda, ti vilikê wesar a, ti vorê Dêrsim a, ti awkê çimon Munzur a, ti pizbelikê deşton û kuyon a, tu hesir çimon welat a, ti milçika pelşiktîya birîndar a, ti yo vilê cennet a, ti yo vilê cennet a, Nupelda, Nupelda. Ti yo vilê cennet a, Nupelda, Nupelda, Nupelda. Ti weş û war ib, xoca û ercîyayî, şaîr ma û delal, Yusuf Xoca, Yusuf Sarı Xoca. Süleyman Ertuğrul Xoca von selam aleyküm, hayırlı geceler, iyi yayınlar diliyorum. Aleyküm selam, selam tu, kelam tu, ser sarı û ser çiman, xoca û ercîyayî, têr hetonî Çolîg, zaf selam û hurmet. Ez program gina, program ma bi 1 saet û 10 deqe yo. Bes, ma semed gawona, çi semed destûr nida, ma hê sinî xebat ke. Yo binê Zazakî, binê Tirkî mi xeber de, şima weş û war ib, hetonê yona ray hurmet kena.